1922 году постановлением Президиума в ЦИК РСФСР благодаря усилиями выдающихся деятелей Якутии Алексея Кулаковского, Василия Никифорова, Гавриила Ксенофонтова, Максима Аммосова, Платона Аюнского, Степана Аржакова, Исидора Барахова и других была образована Якутская автономная Советская Социалистическая Республика в составе СССР. А ровно 70 лет спустя, в 1992 году, вступила в силу новая Конституция Республики, которая определила статус Якутии как субъекта Российской Федерации. Наша республика неотъемлемая и важная часть России. Это часть сердца и души каждого из нас, всех, кто родился, живет и трудится в любимой и родной Якутии. И в этот знаменательный день, День образования Республики Саха-Якутия, мы начинаем благотворительный телемарафон для сбора средств в поддержку участников специальной военной операции «Барыта Кыайыы туһугар» и приглашаем всех жителей села Бердигистях принять активное участие. Слово имеет глава муниципального района Горный Улус Никита Викторович Андреев. Үтүө-мааны күнүнэн ытыктабыллаах Горнай улууһун олохтоохторо, эһигини барыгытын республика күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Бу күҥҥэ биһиги республикабыт сүрүн бэлиэлэрин оҥорбут, киэн туттар биир дойдулаахтарбыт академик Афанасий Николаевич Осипов Саха Республикатын гербын авторын уонна саха народнай поэтын Савва Иванович Тарасов Саха Республикатын гимнын өрөгөй ырыатын саахтарын ааттарын этиэх, саныах тустаахпыт диэн өйдөбүллээхпин. Бу кэмҥэ биһиги республика олохтоохторун, Горнай улууһун дьонун-сэргэтин, тэрилтэлэрин өрөгөй ырыатын толоруу акциятыгар бары кыттыһаргытыгар ыҥырабын. Бүгүн Бэрдьиэстээххэ бары бииргэ диэн «Своих не бросаем» диэн анал телемарафон акцияҕа улууспут дьоно-сэргэтэ улууспут таһыгар олорор биир дойдулаахтарбыт бары активнайдык кыттаргытыгар ыҥырабын. Бэҕэһээ иллэрээ күн Дьокуускай куоракка Горнай улууһун күнүн чэрчитинэн биһиги улууспутуттан төрүттээх биир дойдулаахтарбытыгар анал аһымал концерт ыытыллыбыта. Ол концерт чэрчитинэн розыгрыш дойдум бэлэҕэ диэн спринт лотерея ыытыллыбытыныгар уопсайа 61 100 солкуобай киирбитин бу телемарафоҥҥа туттарарбын көҥүллээн. Барыгытыгар туйгун доруобуйаны, ситиһиилэри республикабыт, улууспут өссө даҕаны чэчирии сайда турарыгар бары бииргэ түмсэн үлэлиэхэйиҥ, хамсыахайыҥ диэн ыҥырабын. Слово предоставляется военному комиссару Горного Улуса, гвардии подполковнику Алексею Владиславовичу Бадлуеву. Уважаемые жители Горного Улуса, сегодня мы совместно проводим марафон в поддержку наших воинов, которые принимают участие в зоне проведения специальной военной операции. На протяжении многих лет, многих войн наш народ был непосредственно связан с нашими защитниками Отечества. Во времена Великой Отечественной войны мы все, наши отцы, деды, прадеды, в тылу ковали победу. Хотел бы обратиться ко всем жителям Горного Улуса, ко всем руководителям предприятий и организаций, оказать посильную помощь нашим воинам для закупки необходимого им на передовой. Сегодня, в день праздника республики хотел бы от имени Министерства обороны Российской Федерации, от себя лично, сердечно поздравить всех жителей нашего улуса, всех жителей Республики Саха-Якутия с Днем Республики. Пожелать всем крепкого здоровья, счастья, здоровья, и чтобы мы дождались своих воинов живыми и здоровыми. Спасибо. Перед началом выступлений участников благотворительного телемарафона разрешите огласить поступление денег на общий фонд Совета ветеранов. Бердигестянский наслег. Администрация муниципального района Горный Улус Республики Саха-Якутия. 113 735 рублей. Финансово-казначейское управление администрации муниципального района Горный Улус 18 881 рублей. Управление сельского хозяйства 27 373 рубля. Управление культуры и духовного развития 6 тысяч рублей. Центральная библиотечная система 23 500 рублей. Администрация муниципального образования Бердистянский наслед 43 826 рублей. Центр досуга имени Михаила Спиридоновича Егорова 39 931 рубль. Бердигестявский краеведческий музей 18 376 рублей. Детская библиотека 8 тысяч рублей. Бердигестявская детская школа искусств 9 9700 рублей. Центр дополнительного образования имени Людмилы Лукиной 14 750 тысяч рублей. Детская юношеская спортивная школа имени Александра Агеева 13 тысяч рублей. Бердигестявской средней общеобразовательной школы с углубленным изучением отдельных предметов имени Афанасия Осипова 81 тысяча рублей. Бердигестявская улусная гимназия имени Василия Филиппова 6800 рублей. Детский сад Карачаны Мыла 13 тысяч 20 рублей. Детский сад «Солнышко» 9335 рублей. Детский сад Кенчаре 12 тысяч рублей. Детский сад «Родничок» 5700 рублей. Детский сад Крепыш 7 тысяч рублей. Детский сад «Сардана» 29 тысяч рублей. Детский сад Олоҥхо кэскилэ 77 тысяч 172 рубля. Центр духовности имени Семена Сахрона Даниловых вырученные деньги от концерта танцевального коллектива «Бюльге» 8 тысяч рублей. Общество с ограниченной ответственностью Чалган 12 132 рубля. Аптека номер 39 30 тысяч рублей. ГУП ЖКХ филиала Горный 39 тысяч 10 рублей. Охрана природы 5 тысяч рублей. Вырученные деньги от концерта Мин дойдум Горнайым 15 159 тысяч 767 рублей. Индивидуальный предприниматель Левина Валерия Валерьяновна 5 тысяч рублей. Природный парк Синяя 5 тысяч рублей. Туймада нефть 30 тысяч рублей. Маганинский наслег. Администрация сельского поселения Маганинский наслег 15 100 рублей. Детский сад Кустук села Ортосурт 15 тысяч рублей. Мытахский наслег. Администрация МО Мытахский наслег 20 700 рублей. Мытахский музей-галерея 11 300 рублей. Мытахский центр досуга 12 200 рублей. Детский сад «Колокольчик» села Дегивдя 10 500 рублей. Атамайский наслег. Администрация МО Атаманский, Атамайский наслег 5500 рублей. Атамайский центр досуга 2000 рублей. Атамайская средняя общеобразовательная школа имени Владимира Лонгинова 22 500 рублей. Кировский наслег. Администрация муниципального образования Кировский наслег 7 тысяч рублей. Кировская средняя общеобразовательная школа 40 тысяч рублей. Детский сад «Одуванчик» 20 тысяч рублей. Микрорайон Сардага 9 тысяч рублей. Микрорайон Ильге 10 тысяч рублей. Разрешите представить первых участников благотворительного телемарафона, представителей учреждений и организаций. Председатель Улусного совета депутатов муниципального района Горный Улус Маргарита Гаврильевна Константинова и депутат, депутаты Горного Улуса. Горнай улууһа депутаттарын ааттарыттан итиитик истинник анал байыаннай дьайыыга сылдьар биһиги биир дойдулаахтарбытын, дойду дьиҥнээх патриоттарын, киэн туттар уолаттарбытын республика күнүнэн эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Маны таһынан биһиги бэйэбит уолаттарбыт, уолаттарбыт барахсаттар кыайыы кынаттаах Бу сир-дойдуга или, эйэни олохтоон, этэҥҥэ сылдьан төннөллөрүгэр баҕа санаабытын, кэс тылбытын уонна туох баар кинилэргэ үчүгэйи, доруобуйаны баҕаран тураммыт бэйэбит депутаттар ааттарыттан эһиэхэ көмүскэллээх буоллун диэн палатка бу тепловизортан көмүскүүр палатка ыытарбытын көҥүллээн. Алексей Григорьевич, баһаалыста эйиэхэ туттарабыт. Онуттан биһиги сүрэхпиттэн баҕарыа этибит бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар биһи биир дойдулаахтарбыт уонна уопсайынан бу Саха сириттэн барбыт буойуттарбыт этэҥҥэ доруобай, чөл туруктаах, кыайыы үктэллээх дойдуларыгар эргиллэр кэлэллэрин уонна да биһиги манна бары үлэлии-хамныы сылдьар дьоннор эһиэхэ күүс-көмө санаабытынан, алгыспытынан күүс-көмө тылларбытын тиэрдэбит, барыта тэҥҥэ буолуо диэн сүрдээҕин диэн эрэнэбит. Заместитель начальника ресурсного муниципального района Горный Улус Александров Илья Владимирович. Ресурсный центр коллективын ааттан Директор Центра досуга имени Михаила Егорова Алексей Алексеевич Оконешников. Үтүө күнүнэн Михаил Жигорев аатынан сынньалаҥ киинин аатыттан анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытын өйөөн бэҕэһээ буолбут Наара суох спектакль премьератыттан киирбит үбү бу анал фондаҕа угарбытын көҥүллээн. Специалист агентства по молодежной политике, культуре и спорту Алене Валерьевне Ю. Үтүө күнүнэн биһиги ыччат политикатыгар культураҕа уонна спортка агентствотын аатыттан анал, анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытын өйөөн акцияҕа кыттыһабыт. Директор жилищно-коммунального хозяйства Анатолий Васильевич Люфа. От имени работников муниципального предприятия жилищно-коммунальной службы в поддержку участников СВО. Директор Центра развития физической культуры и массового спорта Горного Улуса Степан Алексеевич Константинов. Спорт киинтэн СВО кыттыылаахтарыгар кыра көмөбүтүн бэриллэн. Исполняющий обязанности директора Бердисевской средней общеобразовательной школы имени Семена Данилова Руслан Урстанович Семенов. Төкүннэн күндү биир дойдулаахтарбытын анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарбытын эһиэхэ биһи баҕарабыт кыайыыны аҕаларгытыгар уонна бу кыайыыны уһансыыга Семен Петрович Данилов аатынан Бэрдьиэстээх орто оскуолатын хомуйбут кыра көмөбүтүн ыытабыт. Редактор газеты «Үлэ күүһэ» Күннэй Васильевна Алексеева. Үтүө күнүнэн телемарафон кыттыылаахтара биһиги бу бэйэбит коллективпыт аатыттан СВО-ҕа уолаттарбытыгар кыракый сэмэй бэлэхпитин ыытарбытын көҥүллээн. Директор Дома престарелых и инвалидов Айталина Прокопьевна Баишева. Үтүө күнүнэн бастабыллаах телемарафон кыттыылаахтара, Горнайдааҕы кырдьаҕастар уонна инвалидтарга аналлаах интернат дьиэ коллектива бу телемарафоҥҥа кыттыһан бэйэтин сэмэй кылаатын киллэрсэр. Начальник ОГПС номер 16 по Горному району Илья Семенович Семенов. Барыта кыайыы туһугар диэн тураммыт сулууга сулбылыы сылдьар Ийэ дойдубутун көмүскүү сылдьар уолаттарбытыгар бу баһаарынай этэрээт аатыттан көмөбүтүн туттарабытын К нам присоединяется большая команда индивидуальных предпринимателей и слово имеет индивидуальный предприниматель Андреев Петр Николаевич и Андреева Сардана Ильинична, сеть магазинов «Айтал». Биир дойдулаахтарбыт, үтүө санаалаах нэһилиэкпит олохтоохторо биһи дьиэ кэргэн аатыттан бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар хоодуот уолаттарбытыгар сэмэй кылааппытын киллэрэбит уонна маннык аһымал акцияларга кыттыыны ылар өссө даҕаны актыыбынайдык кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Индивидуальный предприниматель Черенкова Наталья Степановна, гостиница «Сандара». Анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбыт чөл туруктаах доруобай дойдуларыгар кыайан-хотон төннөллөрүн иһин көмө харчыбын ыытабын. Индивидуальный предприниматель Мамедов Джалал Юсуф Аглы, магазин «Арзу». Индивидуальный предприниматель Чемезова Зинаида Ивановна, магазин «Узины». Индивидуальный предприниматель Исакова Туяра Егоровна, магазин «Тетим». Үтүө күнүнэн биһиги СВО-ҕа сылдьар уолаттарбытыгар көмө харчынан көмөлөһүөхпүтүн баҕарабыт, Тэтим маҕаһыын аатыттан. Индивидуальный предприниматель Андросов Иван Юрьевич. Үтүө күнүнэн мин биир дойдулаахтарбын эһиги кытта сылдьар уолаттарга кыра күүс-көмө буоллун диэн сэмэн туох. Индивидуальный предприниматель Попов Федор Васильевич, магазин «Южный». Барыта кыайыы туһугар телемарафоҥҥа биһиги Южная эргиэн компания туора турбат биир санаанан СВО-ҕа сылдьар биир дойдулаахпыт дойдулаахтарбытыгар көмөбүтүн уунабыт, кыайыылаах-хотуулаах этэҥҥэ дойдуларыгар эргиллэн кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Индивидуальный предприниматель Никифорова Сардана Степановна. Кыайыы туһугар диэн Тэрилтэбит аатыттан бэйэбит сэмэй кылааппытын киллэрэрбитин көҥүллэн. На наш благотворительный телемарафон присоединяются руководители общественных организаций, председатель Совета ветеранов Дмитрий Дмитриевич Агеев. Үтүө күнүнэн доҕоттор, бүгүҥҥү күнүнэн бу Сахабыт сирэ төрүттэммитинэн бу үүммүт күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бэдьиэстээх алпан аастарыттан үөһээ аастаах бэтэрээннэрбитигэр биһиги бу анал дьайыыга сылдьар оҕолорбутугар күүс-көмө, өйөбүл бу үбүнэн көмөлөһүбүтүн көмөлөһөбүт. Онон бу оҕолорбут кыайыы кынаттаах дьиэлэригэр доруобай эргиллэн кэлэллэригэр баҕаран тураммыт. Совет отцов села Бердигистях Анатолий Люфа. Бэрдигистээх аҕа түмсүүтүн аатыттан тохтуттарбытын көҥүллэр. От клубных формирований Центра досуга имени Михаила Егорова Агафья Егоровна Ефремова. Үтүө күнүнэн бу бүгүҥҥү аһымал телемарафонугар Михаил Дьөгүөрөп аатынан сынньалаҥ киинин клубнай формированиелара көхтөөх кыттыыны ылабыт уонна бэйэбит сэмэй кылааппытын анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар көмө быһыытынан угарбытын уонна кыттыһарбытын көҥүллээҥ. Хомус кэрэ эйгэтэ хомусчуттар түмсүүлэрин аатыттан бэйэбит кылааппытын киллэрэбит. Флора сибэкки үүнэрээччилэр түмсүүтэ, Абылаҥ коллекционердар түмсүүлэрэ уонна Айыллаана вокальнай ансамбл аатыттан угабыт. Улуустааҕы сыккыс литературнай түмсүү аатыттан бэйэбит Ренессанс бальнай үҥкүү түмсүүтүн аатыттан бэйэбит сарай кылааппытын киллэрэбит. Биһиги уолаттарбыт олох кыайан-хотон, тыыннаах эргиллэн кэлэллэригэр баҕарабыт. От формирования Джөге Лия Степановна Черенкова. Тимофеева Матрена Владимировна. Благотворительнай марафоҥҥа Дьүөгэ түмсүү аатыттан хаччыбытын СВО-ҕа сылдьар уолаттарга күүс-көмө буоллун диэммит бэйэбит сэмэй бэлэхпитин киллэрэбит. Специалист отдела по воспитательной работе, председатель профсоюза работников управления образования Ольга Александровна Ильина. Биһиги благотворительный телемарафоҥҥа кыттыһан управление образования аатыттан хаччы туттарабыт уонна биһиги бииргэ үлэлиир Егорова Айыына Егоровна уола иккис төгүлүн СВО-ҕа барарынан сибээстээн эмиэ хаччы мунньан бэйэтигэр лично мобильнай бааныгар эмиэ хаччы ыыттыбыт. Председатели ТОС КИН Айталына Николаевна Олесова, ТОС ЭБЭ Вероника Александровна Сергеева, ТОС Чептик Альбина Васильевна Алексеева, ТОС Мелиоратор Елена Александровна Винтоняк, ТОС Сардага Любовь Иевна Мордовская. ТОС Үрдэл Любовь Светлана Григорьевна Люфа, ТОС Эйэ Жанна Егоровна Парфенова. Барыта кыайыыга диэн аһымал акцияҕа кыттыһан тураммыт, анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар анаан туох Бэтистээн нэһилиэгин киин түөлбэ аатыттан бэйэбит көмөбүтүн Бу бүгүҥҥү акцияҕа кыттыһан тураммыт биһиги Чэбдик уонна Дьоллоох түөлбэ аатыттан бэйэбит көмөбүтүн туттарабыт. аатыттан бу акцияҕа кыттыһаммыт бэйэбит көмөбүтүн Кыайыы буоларын туһугар баҕаран туран Сардаҥа түөлбэ аатыттан бу акция кыттыһан туттарабыт. Фирмабыттан эмиэ бэйэбит кыракый кылааттан кэтэһэбит. Барыта кыайыы туһугар эйэ түөлбэ олохтоохторун ааттарыттан көмө көмөбүтүн туттарабыт. Слово предоставляется главе муниципального образования Бертигистянский наслег Алексею Григорьевичу Аргунову. Үтүө күннэн убастабыллаах нэһилиэкпит олохтоохторо, күндү ыалдьыттар, бүгүҥҥү Саха Республикабыт төрүттэммит күнүнэн, судаарыстыбаннас күнүнэн нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан итилиистинник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Бу бүгүн телемарафон ыытыллыбытыгар биһиги хас биирдии нэһилиэкпит олохтоохторо, бары урбаанньыттара, общественнай түмсүүлэр, түөлбэ халайааччылара, түөлбэ активтара уонна бары нэһилиэкпит олохтоохторо, тэрилтэ халайааччылара, тэрилтэ үлэһиттэрэ бары биир санаанан кэлэннэр бу акцияҕа кыттыһаннар сүрдээх үчүгэй хамсааһын таҕыста. Түгэнинэн туһанаммыт биһиги ис махталбыт ис дууһабытыттан махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Бары бу курдук түмсүүлээх буоллахпытына биһиги кыайыыга дьулуһуохпут. Уонна оттон биһиги биир баҕа санаабыт диэн бу 2024 сылга анал байыаннай операция түмүктэнэригэр уонна бары ытык иэстэрин төлүү сылдьар биир дойдулаахтарбыт, эр бэртэрбит дьиэлэригэр кэлэллэригэр баҕарабыт. Бу иннэ диэн тураммыт бу акцияҕа кыттыһар биһиги нэһилиэкпит олохтооҕо волонтер Иванова Чемизова Любовь Владимировна аатыттан уонна биир баар суоҕа эмиэ тарбахха баттанар урбаанньыппыт Чемизова Зинаида уонна Гаврил ааттарыттан бу көмөнү эмиэ угарбын көҥүллээҥ. Бүгүҥҥү телемарафоҥҥа уопсай үп киирдэ 554 тыһыынча 605 холкуобай. Өссө төгүл барыгытыгар улахан махтал буоллун. Поступление денег на общий фонд Совета ветеранов 1 миллион 2808 рублей. Мы готовы объявить общую сумму благотворительного телемарафона для сбора средств и в поддержку участников специальной военной операции «Барыта Кыитугар». Общая сумма сбора составила 554 650 рублей. На этом мы завершаем наш благотворительный телемарафон для сбора средств в поддержку участников специальной военной операции «Барыта Кыйы Всем говорим спасибо и искренне благодарим за оказанную помощь в поддержку участников специальной военной операции. Мы очень ценим ваш вклад и участие. Нашим парням желаем здоровья, мужества, бодрости духа. До новых встреч!